Bersama saya Vitus Polikarpus Surung Simanulang di sini. Dalam streaming kali ini kita akan menulis Alkitab dalam aksara Batak Toba, menuliskan Heber 6, surat kepada orang Ibrani. Untuk mempersingkat streaming ini, kita fokuskan hanya menggunakan font Toba di komputer. Nanti setelah selesai streaming ini, kita akan lanjutkan lagi streaming baru khusus untuk pengguna Android. Silakan tuliskan pertanyaan Anda di kolom chat, masukan, saran, atau pertanyaan apapun tentang seputar penulisan aksara Batak ini, agar kita bisa berinteraksi. Dalam streaming sebelumnya kita sudah selesai menuliskan Heber 5. Itu masih gabungan antara Android dan komputer, sehingga durasinya terlalu panjang. Maka saya pikir lebih bagus saya buat fokus streaming khusus pengguna komputer dan khusus pengguna Android, sehingga Anda bebas memilih mau menggunakan versi mana agar lebih fokus. Jadi kali ini saya awali dengan menggunakan font Toba di komputer. Saya akan menggunakan Word, Microsoft Word untuk streaming ini. Sebentar, saya bagikan dulu ke sosial media saya streamingnya. Mudah-mudahan ada yang mau berinteraksi. Live streaming seperti ini akan saya lakukan secara rutin sedapat mungkin agar semakin banyak orang yang bisa dan mau membuat di internet, sehingga aksara Batak Toba itu lebih mudah ditemukan orang di internet. Mari kita menuliskan ilmu pengetahuan di internet. Oke, mari kita mulai. Kita buka Word, Heber 6. Kita ganti fontnya menjadi font Toba. Kita tuliskan Heber 6. Karena sudah ada aksara Bataknya, karena sudah ada bahasa Bataknya di setiap ayat, maka kita tinggal melanjutkan menuliskan aksara Bataknya di akhir setiap ayat, sehingga teman-teman bisa lebih mudah membacanya dengan membandingkannya dengan tulisan Latinnya. Oke. Saya sebenarnya lebih tertarik menulis on P ini secara terpisah, on dan P, bukan satu kata. Unang majolo tatarengoti. B. Pola. Mula-mula nataringot tu Kristus. Terdapat tonma naripasi. Unang pola
taulahi pauli ojahan taringottu na paubahon roha manudalhon ulaun hamatean. Makkaporseai de bata. Oke, kita periksa. Ope unang majolo tataringoti B pola. Ope unang majolo tataringoti B pola. Mula-mula na taringot tu Kristus. Tadapotton ma naripasi unang pola taulahi pauli ujahan taringot tu na paubahon roha manudalhon ulaon hamatean makkaporseai debata. Oke, kita simpan ya. Kita lanjut dengan ayat 2. Manang poda taringot tu padidion sebentar, kita ubah dulu fontnya menjadi Toba. Manang poda taringot tu padidion dohot na mga pehotangan. Taringot tu haheheon niakan ong mate. Dohot uhum sogut. Oke, kita baca ulang. Manang poda taringot tu padidion dohot na mga pehotangan. Taringot tu haheheon niaka naong mate dohot uhum sogut. Oke, kita simpan. Ayat 3. Kita ganti fontnya menjadi Toba. Ima bahenotta molotung di luas debata. Kita baca ima bahen ini bahe notta, ima bahe notta molotung di luas debata. Oke, kita simpan. Ayat 6 kita masukkan ke halaman baru biar mudah membacanya. Kita ganti fontnya menjadi Toba.
Aina sida akan naung sanga di patiur akan naung madai si lehon-lehon parbanua gijang akan naung gabi partohap di todi perbadia. Oke, kita baca ulang. Aina sida akan naung sanga di patiur akan naung madai si lehon-lehon parbanua gijang akan naung gabe partohap kurang pangolat partohap di todi parbadia. Oke, kita simpan. Ayat 5 kita ganti fontnya menjadi toba. Akan naung madai hatanauli nasiat debata rodiaka hagugoon ni hasiangan sogot. Ini kita perbaiki dulu. Hasiangan. Kita baca ulang. Akan naung madai hatanauli nasian debata rodiaka hagugoon ni hasiangan sogot. Kita simpan. Ayat 6 kita ganti fontnya menjadi toba. Molotung merbalik nasida tung nasot tarpai baru donasida asamuba muse ainang mangulahi pasilakon anak ni debatado nasida di dirina jala di paurak. Oke, kita baca. Ini kita perbaiki dulu. Molotung merbalik nasida tung naso tarpai baru do nasida asamuba muse ainaung mangulahi pasilakon anak ni debatado nasida di dirina jala di paurak. Oke, kita simpan. Ayat
Ayat 7, kita ubah fontnya menjadi Toba. Aitano na mangosop udan. Nasairotusi. Gabi ditubuhon. Suas-suanan hasea. Diakana mangulasa. Ido taruli pasu-pasu. Sian debata. Kita baca ulang. Aitano na mangosop udan. Nasairotusi gabe ditubuhon suas-suanan nahasea diakana mangulasa ido taruli pasu-pasu sian debata. Kita simpan. Ayat 8, kita ganti fontnya menjadi Toba. Alai na tumubuhon si Hupi dohot bajora. Idang nahaseai burado sitagamon nii. Jala mosokononna nama. Ini kita perbaiki dulu. Mosoko nonna nama. I di ujungnya. Oke, kita baca. Alaina tumubuhon si Hupi dohot bajora idang nahaseai burado sitagamon ni i jala mosokononna namai di ujungnya. Kita simpan. Ayat 9, alai hudok kami pesongoni. Ali akahaholongan. Nadumenganido. Huhirin. Uhirim ihami dihamu. Ima namartohap dihaluaon.
Kita baca ulang. Alai hudok hami pe songoni ale akka haholongan nadumenganido huhirimi hami di hamu ima na martohap di haluaon. Simpan. Sekarang kita lanjut ke ayat 10. Aidang nageduk debata. Tung halupahonon nama nan yulamuna dohot holong iroha na pinatuduhon muna tuguarna di pakkobasion muna diakka nabadiyai najolo rodinwain kita baca aidang na geduk debata tung halupahonon nama naniulamuna dohot holongiroha na pinatuduhon muna tugowarna di pakkobasion muna diakka nabadiyai najolo rodinwaeng. Kita simpan. Kita lanjut ayat 11. Alai dipangidor hanami do naing patuduhonon ni naing patuduhonon ni ganup hamu rikot niroha nasongoni patakasson patasakon bingung ya, mungkin patakasson tapi kita tulis apa adanya aja, patasakon. Pakirimoni sahat rodiujungna kita masukkan dulu ke halaman baru, insert break. Kita baca. Alai dipangido rohanami do naeng patuduhonon ni ganup hamu
Rikotni roha nasongoni patasakon pakirimoni sahat rodi ujungna. Jadi mungkin ini patasakon ini sebenarnya adalah patakason. Saya juga tidak terlalu paham, tapi apa yang tertulis di sini itu saja kita tuliskan dengan aksara Bataknya ya. Kita simpan. Ayat 12. Unang magabi akan nalosok hamu tiruhamuma akasitean baga-bagai marhite-hite haporseaon dohot labas niroha. Oke, kita baca ulang. Unang magabe akan nalosok hamu tiru hamuma akasitean baga-bagai marhite-hite haporseaon dohot labbasni roha. Simpan. Kita lanjut ayat 13. Ailahu mangalehon baga-bagana tu si Abraham didirina do marwari de bata ala soadong naubalga parwariana. Oke, kita baca ulang. Ailao mangalehon baga-bagana tu si Abraham didirina do marwari de bata ala soadong na ubalga paruarianna. Simpan. Kita lanjut ayat 14. Oddo hatana pasu-pasuokku situtudo ho jala patoropokku doho asatung torok. Oke, kita baca kembali. Oddo hatana pasu-pasuokku situtu doho jala patoropokku doho asatung torok. Simpan. Kita lanjut ayat 15.
Jadi di pelabas dorohana. Ido dalanna gabe dapotsa na pinarbaga-bagai. Kita baca kembali. Jadi di palabas do rohanai. Jadi di palabas do rohana. Ido dalanna gabe dapotsa na pinarbaga-bagai. Simpan. Kita lanjut ayat 16. Ayang gojolma naubalga sian nasidado dibahen parwarianna. Jala pamamosson do wari papatehon nasa persalisian. Oke, kita baca. Ayang gojolma naubalga sian nasidado dibahen paruarian jala pamomosson pamomosson do wari papatehon nasa persalisian. Simpan. Kita lanjut ayat 17. Ia debata wari do dipakai lahu patuduhon tuak kasitean baga-bagai tahina nasoolo mubai. Kita baca. Ia debata warido dipakai laho patuduhon tuak kasitean baga-bagai tahina nasoolo mubai. Simpan. Kita lanjut ayat 18. Asa dapotan apo-apo namargogo hita hor-horon ni na dua partinadan naso olomuba ay naso trabahen debata margabus.
tusido hita marhapurusan lahom marsitiopan tu pakirimon na dijulutai. Oke, kita masukkan dulu ke halaman baru ayat 16. Kita baca. Asa dapotan apo-apo na margugu hita hor hononni na dua partinadaan naso olomuba ay naso trabahin debata margabus tusido hita marhapurusan laho marsitiopan tu pakirimon na di julutai. Simpan. Ayat 19. Nasongon sao ditadoi nahot jalan natugu namanurusi sahat tu bagasan ni ribe-ribe kita baca ulang. Nasongon sao di ini salah ton toditta doi nahot jala natugu nama nurusi nama ini salah bukan mano nama nurusi sahatu bagasan ni ribe simpan. Kita lanjutkan ayat terakhir ayat 20. Tusido bongot patujulutta ima Jesus naunggabe situa ni malim saliling-liling na mangihuton orang ni si Melkisedek. Oke, kita baca. Tusido bongot patujulutta ima Jesus naunggabe situa ni malim saliling-liling na mangihuton orang ni si Melkisedek. Oke, kita simpan. Karena sudah selesai semuanya sampai 20, mari kita baca ulang
untuk memeriksa dari awal, siapa tahu masih ada kesalahan penulisan. Heber 6. Heber 6 ayat 1. Ope unang majolo tataringot tatari. Ini salah, ini harus tambah o. Tataringotibe. Poda. Jadi ini bukan pola, poda. Ope unang majolo tataringotibe poda. Mula-mula na taringot tu Kristus. Tadapoton ma naripasi. Unang pola taulahi pauli ujahan taringot tu na paubahon roha manudalhon ulaon hamatean maka porseai debata. Ini maka, jadi pakai k, maka porseai debata. Oke. Ayat 2. Manang poda taringot tu padidion dohot na mga pehot tangan taringot tu haheheon niaka naong mate dohot uhum so good. Oke, ayat 3. Ima bahenota molotung di loas debata. Ayat 4. Ainasida akanaung sanga dipatiur akanaung madai silehon-lehon parbanua gijang akanaung gabe partohap ditodi parbadia. Ayat 5. Akanaung madai hata nauli nasian debata rodiaka hagugoon ni hasiangan sogot. Ayat 6. Molotung merbalik nasida tung naso tarpai baru do nasida asamuba muse ay naung mangulahi pasilakon anak ni debata do nasida di dirina jala di paurak. Ayat 7. Ayat tanona mangosop udan naserotusi gabe ditubuhon suas-suanan nahasea diaka namangulasa ido taruli pasu-pasu sian debata. Ayat 8. Alai na tumubuhon si hupi dohot bajora dang nahaseai burado si tagamon ni jala mosok konon na namai di ujungna. Ayat 9. Alai hudok kami pe songoni ale akka haholongan nadumenganido huhirimi hami dihamu
ima namartohap di haluaon. Ayat 10, aidang na geduk de bata tung halupahonon nama naniula muna dohot holong niroha na pinatuduhon muna tugowarna di pakkobasion muna diakka na badiai na julu rodinuaing. Ayat 11, alai dipangido rohanamido naing patuduhonon ni ganup hamu rikot ni roha nasongoni patasakon pakirimoni sahat rodi ujungna. Ayat 12, unang magabe akkana losok hamu tiru hamu ma akka sitean baga-bagai marhite-hite hapor seaon dohot labas niroha. Ayat 13, ailao mangalehon baga-bagana tu si Abraham didirina do marwari de bata alas soadong naubalga paruarian. Ayat 14, oddo hatana pasu-pasuokku situtu doho jala patoropokku doho asa tung toro. Ayat 15, jadi dipalabas do rohana jadi dipalabas do rohana ido dalanna gabeda potsa na pinarbaga bagai. Ayat 16, ayang gojolma naubalga sian nasidado dibahen paruarianna jala pamomosod do wari papatehon nasa persalisian. Ayat 17, ai debata wari do dipakai laho patuduhon tuak kasitean baga-bagai tahina naso olomu bai. Ayat 18, asadapotan apo-apo namargugu hita horhonon ni na dua partinadaan naso olo muba ay naso tarbahin debata margabus tusi dohita marhapurusan laho marsitiopan tu pak. Jadi ini salah, ini harus ada i-nya di sini. Tu pakirimon nadi julutai. Ayat 19, nasongon saudo todita nasongon sao di todita doi nahot jalan tugu. Namanorusi, ini salah, kurang namanorusi sahat tu bagasan ni ribe
ayat 20. Tusido bongot patujulutta ima Jesus naunggabe situani malim saliling-liling na mangihutton horong ni si Melkisedek. Oke, kita simpan. Sampai di sini sudah selesai kita tuliskan di komputer di Microsoft Word Hebrew 6. Surat kepada orang Ibrani atau Hebrew 6. Saya Petrus Polikarpus Surung Simanulang. Sampai di sini dulu tutorial cara menuliskan Hebrew 6 dalam aksara Batak Toba di komputer dengan menggunakan font Toba. Sampai bertemu dalam streaming berikutnya, kita akan menuliskan Hebrew 6 yang sama tetapi dengan menggunakan Android. Tulisan di Word ini akan kita gunakan sebagai background juga nanti di streaming dalam menulis menggunakan Android.